martang yang mahita. Dami ni di batana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni di batadi kita nagabi barita nauli ima natar surat di Lukas 10 sia ayat 1 ayat 10 songono mahatani di bata. Dungi dibongoti laos dibulus iba nama huta Jeriko. Jadi adong madisi sahalak iduk ni akasi jalobeo namargoar Sakeus namorado ibana. Dipangidorohana naing idon na rupa ni Jesus alai dang tarbahesa siala natoropi. Ay pardaging na met ibana. Gabi marlujung ibana tujolo di panai makau galagala sada angge di ida ibana ay ido dalan sibuluson dung sahat tu si mamereng ma Jesus tu gicang laos ninna mamado ibana o Sakeus hato maho mijur ay ikos sorang aku tu jabumi sadarion jadi hato ma ibana mijur las marohana macakko Jesus marnidei marmungu mana sida sude madok na sorang do ibana hapik tu halap perdosa gabi Roma Sakeus di dok ma tu Tuhani olo Tuhan sato ngani akka artaki mahuleo tu akka na pugos jala iya adong na kuangati siopat lopit mahupaulak jadi dok Jesus matibana dapota tua do pangisi ni jabuon sadarion epino pernisa Abraham nang ibana ay narodo anak ni jolmai mangalului jala paluakon namago ima sahana dihamuna donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus songot topi ni mingguta mangalului jala paluakon namago. Dia madonga sa porsyaon adong masada barita na mardonga puda. Sahalak ama na ulon na holan na marjuji mabuk dohot mangemur do ulon na terus manurus malas mula-ulaun alay say tiap borngid do say minum tuak manang say mabuk. Alanima say terus manurus ulon na jalanunga di boto jolma ulon na rupaninian na mangemor dohot mabuk dohot manakko alay di sadatiki dung songoni ulon niya matay mangaratto ma anakna nung mangaratto ma anakna tu sada luat dung 3 tahun mula ma anak nai hape tongon nung mulak borngin nai ala mardalapak do tuhutanay dina mardalapat ala say terus do mana somal mangemur ganu borngin dungi di tongad dalan di itik ma ado sada pamulus ibereng ibana manyutas dungi ala dibereng mana manyutas di lotaki ma namanya tason dibuat matas nih dung songoni nahona lotakani menyelamatkan diri alai nunga bongkak beuluna nunga haci tabe alai nusongoni menyelamatkan diri anak nih sahak ma tujabuna dap diperdulioni mana be tas nih dosa tujabuna hudulibana ibereng ma ngau merum dari ulune dungi Roma bapak ne topuma bapak ne ro di bereng ma mahuo anakku ninna rupane aron nakaning pangemur pak aron nakaning panakku ilo takau nakaning jana dirampas ni ma tasu nakaningani ninna anak ne ma hape dia makadong sa porsyaon na mangalotaki bapak ne do na mangarampasi bapak ne do anani saya tangis termasuk matu kamar bapak ne manolo solima jala saya matangis merjaji memana
tung nasu jadi be mangemor, tung nasu jadi be merampok, tung nasu jadi be mabuk, bertobat mamatai alani pangaraon muba memana set matangis gabe olo memana merminggu nang gabe bau roha dia mau kedonga sahapur siang. Orang jahat tidak selalu jahat, dan kadang mereka juga berubah menjadi baik. Sebaliknya orang baik tidak selalu baik. Ada kalanya juga mereka berubah menjadi jahat. Mana sejuk taruh rupani kenyataan hidup. Alai buasa saya muncul jolma jala olo adong na berubah, yang jahat berubah yang baik berubah yang jahat. Songoni mana tidak nang di bagasan bukuta nabadiong. Na tidak di Lukas 10 sion taringot tu si Sakius nungara juk tabikion ala sai dirimangi akan atoropido. Ia si Zakheus i mahalak perdusa. Ia si Zakheus i mahalak parutang. Nasai mangutangi colma. Nasai mabain i manakina dikuare si jalobeo. Alai masai belga jala taida i manaking bohado di ujungna nguluni si Zakheus. Masai menarik do taringot tutupukon ido ta ima manaringoti taringot tu harajaun ni dibata. Ama harajaun ni dibata ahana naso mungkin jala ahana sotar patupani jolma ido na pinatupani dibata. Aimoldo dirohani jolmai taringo tu Zakheus macaro harajauni debata. Maldo dipikirin atoropi ima si Zakheus olo gabi paubah roha. Alai anggo harajauni debata idu sada ulaun. Naikon taida di bagasat 30 tahun. Harajauni debata nabongot tutonga-tonga ni jolmain. Ido benedo Tuhan Yesus dapota tua do pangisi ni jabo sadarion. Ai pinopar ni si Abraham do ibana. Jalan atarida si terpukul di bagasan i manakeng pertobatan manang hamu baon ni si Zakheus ido. Molo nakaning amatai na berubah bertobat. Gabe tunauli tunadinggan. Ditada di batado. Isi Zakheus ditada di patado hita. Si Zakheus on takas do ditada di pata. Alai masai moldo ibana madapot harajan di pata. Na tapi namora ibana. Nunga di papungu ibana artana kurang di portibion alai anggo artane harajan di pata. Dang adong dope dapot ibana. Ala ni maritur pukul di patorang ma. Nakaninganing. Di Zakheus dihilala ima na luar biasa. Takas tainit jala taida na sungguh luar biasa. Ima pasu-pasu na jinalon si Zakheus. Takas didok tu si Zakheus dia me Zakheus didok naing bongot au tu bagasmu naing rap hita mangan. Disadari Zakheus do adong naso ture naso suman ulon na saliling dingulun. Siala di jalo ibana do jana di boto ibana do pangalahuneng. Alai di jalo ibana do seorang Yesus di bagasna. Hidup benedo Yesus dia may neng bongot au tu bagasmu. Gabi takas do di boto si Zakheus adorang soma jakit hau gala-gala ibana nunga ditada Yesus asintong na.
Ahapi na niluan siya kius sa lilingon takas doy. Di boto jis irik kon narimangata. Ay di boto debatado aha nataula. Di boto debatado aha pinamasa natuari. Jala takas doy di boto Jesus Kristus. Alay hasisan ni dosa ima harajon ni debata. Pertobatan. Tungi siya matutu jolma na mora di portibio dukon ni jolma na di sesa dosana. Di siala nido ibana di sadari sakius do dirina sa lilingon. Jala marjaji di depan na naik pola konna. Ima nak kaningani ala ni harajon di bata siopa lopik pola konna. Diakka na niangatan ne. Songonido molo nang roh harajon ni di bata tu sadahalak. Danganong istilah medok siang dilala mangalur artana gabi pilih na mangulu tibata. Dangarong istilah siang mangurupi jol mana kurangan. Nama alu situ tudu jupangan jol mana si songonon. Gabi ubir duna mangadu pilih tu tibata unang manuhurakka manang akka na sumarguna. Aleko jujur hita molo saya molo hita mangalehon pilihat tu tibata. Alay tayo na maturpo sa dariyom, mangalapati taring utuhar dyan di bata, si Zakheus sendiri. Perdusa natakas. Jadi Zakheus sendiri, nasuya, imanak kaningani. Taring utuhar dyan di bata, nasuy boto alay, nung ditadahar dyan di bata, dakya diru ibana, rugi. Alani ko takas taingot. So, si Zakheus matutuhita. Dang ubal ka hiping tasiyan hasan dusate. Dang ubal ka arta tasiyan holong ni rohan ni dibata na marni dahita. Jaladang usanga pita siyan akka hasangapon ni arta tayng. Jala taingo ma saluhun na salpudo na dibagasang ulutang. Ikut parhati dakonot taro ima na martua hita songon na ginawaran na tu si Zakheus ima jolam na martua gabinok mapinopar ni Abraham. Dung dijakon ibana Jesus gabe di batama na mangulu di ibana gabe dapota kaluaw mabagasi dapota kaluaw ma ibana. Jadi rokma porsyama nasida jala do Tuhan Yesus ma malu masudi isni bagasi. Ala ni dawakka dongan sian pertuturan memang tohodo si Zakheus pinoparni si Abraham. Alay alani ula-ula na gabi idung niya kasi jalaweo gabi tercaklo ibana gabi halak na so suman tadok majurupan ni gabi hira si pilibi guru na sida dianggap halak jahudi jala meila do akala jahudi madongan ni Zakheus ala di boto do pangulaw-ulaw ni si Zakheus na sodong dinggan ima pinilay sa jolma. Alay di haroro ni Jesus tu ibana iman alahu paulak kon status na do gabi pinopar ni si Abraham. Ana di batum ni bano haporsian na nama buat Jesus tu bagas na turohana gabi adong mahamubaon. Di patruhono ni bana do iman akaningani pertobatan. Janaw mana bagas di hita di akadong asa haporsian. Muba mahita. Tapa hulima dirita. Tapi lihuma. Sudi ngulut tatu di bata. Asa tapasiya maribata mangula di rohata. Tadda namian Jesus na gabi di bata na balok kita. Ima tapatuduhon marakite holong ni rohata. Bohama hitam manaday ima tayo mamangalapati tapaloas ma di bata marwaso di bagasang guluta. Asa marhuaso matuhar jan dibata digijang isa duhut akan atauda mana rumikot jala mana yang tarapati ang giya ma ganup pita pasaton ngulu tosong pilihan na mangulu dibata jala terdok ma ima hala nang marhamu baon hala naung olo roto dopan dibata tapi lihum ma ngulu tom gabi songon si Zakheus masa kini mahita Zakheus natotong di bagasan ngulu na barong atom radi mahita macalo jala radi mahita marhamu baong macalo ngulu na saliling nililing na. Amen. Mauliate matuhan
di pengoto kami di bagasangul nami asaulo kami bawa roh nami mencaro harajami. Amin.